Kä ta̱a̱dan tëëkɛ wec mi la lar kɛ jɛ, la lar kɛ jɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Gua̱a̱ndan ŋot kɛ kuɛ mi ci mi jiääk lɛl, mi ci cie muɔɔri ja gak. Ba ji̱ jiök ji̱n gat mi thil luɔt. Mi ci mi jiääk lat bä, mi dɔ̱ŋ ci muɔɔr ja gak, ba ji̱ jiök ci ji̱ ram mi com. Kä ɣöö mi com ni ciaŋ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö mi tɛtdi. So mi ca ji̱ jiök ci ji̱ ram mi com. Ɣöö ci ji̱ ram mi gɔaa. Ci ti lɛ tɛth kɛ lo̱c nath cikɛ lät. So min go̱o̱r bä ruac kɛ kui̱diɛn walɛ kɛ jɛ. Ɣöö ca ŋa̱c ɣöö nɛ nɛy ti ŋuan, they hurting kɛ jɛ riɛt ɛmɔ. La lɔc ran la bɛcɛ mi ca la ran ɛnɔ. Ɛnɔ. But ji̱n mi ŋäc gua̱a̱n ti thi̱n ci lɔcdu dee jiääk kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th la lar kɛ jɛ kɛ gak. Kɛ ɣöö ci na gak. Kä ba riɛt ɛ tɔ̱ ba kɛ lat kɛ ɣöö tëëkɛ mi jiääk mi ci lat kä naath. Kiɛ ba riɛt ɛ tɔ̱ ba kɛ lat kɛ ɣöö thilɛ mi ci lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi ci lät kä naath kiɛ thilɛ mi ci lät kä rɔɔdu. Mi lar kɛ jɛ ram ɛmɛ ram mi thil luɔt. Ɛ ji̱ ram mi thilɛ mi lätdi kä rɔ kä thilɛ mi lätdi kä wec. Mi lar kɛ jɛ ŋa̱k ɛ ciɛ raan. A ɣöö ji̱n ci lät ti la lät naath ci kɛ päl. Ci wä kä lät lɛni. Lät ni nyin lɛni. Kɛ ɣöö nin ku kɔl ɔ moc dääk kɛ lɛy. A ɣöö ŋäc kɔn min jiääk, dääk kä min jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Mi ci jiɛɛn ɛn gua̱a̱mɔ, a ci lat ni lät ti lat kɛ lɛy. Ba i̱ cɔl i̱ ci ji̱ raan. Ci ji̱ raan. Ji̱n mi thilɛ mi ci lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mi ci lat kärɔɔdu, kiɛ mi ci lat kä nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi ji̱n a kathara nɛn ti kɔ̱kiɛn. So that mean ba ji̱ cɔl i̱di, ba ji̱ cɔl i̱ ci ji̱n thil i̱ luɔt. Kɛ ɣöö ni̱n ku raan la moc kɛ luɔt, a ɣöö ti kɛ mi lätdi kä naath, kɛnɛ ɣöö ti kɛ mi lätdi kärɔɔdu. Kɛ ɣöö ji̱n mi lätdi rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r, ci te ram mi dɔ̱diɛn käp. Mi ti kɛ mi gɔaa mi ci la̱t rɛy tɛ̈kädu, ci te ram mi dee ji̱ lätdi kä ciɛ käp. So ram mɔ cɛ ji̱ bi lɛ lätdi kä. Kä mi ti kɛ mi lätdi kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kä cɛ cu gɔaa, ɛ ji̱n mindan in ci Kuoth in nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä jɛ. So I hope liŋ yɛn a gɔaa, go̱o̱r ni ɣöö bä kɛ clarify kä yɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan lɛ kɛn a thiec ɣöö ŋu la lar kɛ riɛt ɛmɛ, ŋu la lar kɛ riɛt ɛmɛ. Ji̱n mi jiök kɛ ji̱ ɣöö ji̱ ram mi thil luɔt, thil i̱ mi ci la̱t kä community, kä thil i̱ mi ci la̱t kä rɔɔdu. So thil i̱ ji̱ luɔt. Ciɛ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci cop gua̱a̱th nath, gua̱a̱th nan di na lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi la raan cop thi̱n mi ba go̱r ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th mɔ mi ci copɔ. Diri na ku yik lät kä duɔ̱ɔ̱r. Mi ci cop a thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci la̱t. Then ba i̱ cɔl ram mi thil luɔt. Let me clarify this kɛ ɣöö cɛn a go̱r ba wä tɛk wrong. Min latdɛ ɣöö thilɛ mi ci la̱t kä na. Ala kɔn ku contribute wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ many ways. Ji̱n cäŋ la nyuuri na kudu. Bi lo̱c na rɔ̱diɛn pa̱r kɛ tɛth. Ji̱n puɔ̱nydu you contribute kɛ your energy. Ba ji̱ go̱o̱r na ba nhɔk bi na bi nyuur gäkädu. Kɛ ɣöö ti kɛ yiey ti gɔw ti la lo̱c nɛn ti kɔŋ wa ja tɛth. Ɛ your contribution. Ji̱n mi la jak ni na kä dual kɛ tɔk. Bi lo̱c na tɛth bi na ja dual kɛ tɔk. Ɛn thilɛ mi käm raan. Puɔ̱ny tok kɔakɛ jɛ kɛ yom wi̱i̱ni diaal tin kɔŋ. Mi jak lo̱c nɛn ti kɔ̱kiɛn kä tɛth bikɛ tok dɔl. A your contribution. Ca ji̱ dee cɔl ram mi thil luɔt. Ji̱n bä mi ɛ ji̱n ram mi la ya go̱o̱r ɣöö nɛnɛ mi tëëk mi la̱t kɛ bi jɔɔc thi̱n kiɛ bi la̱t kɛɛl kɛ na. A your contribution. An cien lan ni ɣöö nɛnɛ i̱ bi na lät ikä. But mi ku contribute ɔ lɛŋu mi kui̱ci jɛ ni wän kä. Thiec rɔɔdu ɣöö what do people like about you? Jɛn ŋäcä la ruaŋ ŋäcä kä jɛ. Thiec rɔ ɣöö ŋu nhɔakä kä ji̱ naath ɔ. Naath mi cikɛ nyuur gäkädu la lo̱ckiɛn tɛth. Naath mi cikɛ nyuur gäkädu la nɛni kɛ la ci yiey kiɛ rɔ pal piny. Naath mi cikɛ nyuur gäkädu la kɛnɛ nyuur la cikɛ feel comfortable kɛ nyuur gäkädu. Kiɛ ji̱n la na rua bar gäkädu a tɛni ji̱n kä ruadu. Tɔ̱tɔ̱ thieckä. Mi ji̱ ram mi thilɛ nɛy ti nyuur gäkädu la na rua bar kɛ ciaŋ jiääkdu. Kä thil i̱ mi dɔ̱ŋ mi ku contribute, kä thil i̱ mi lätdi kä rɔɔd la ji̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi luäŋ rɔɔdu amäni gaatku bikɛ rɔɔdiɛn luäŋ. Kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nöŋ riɛk. So ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ lätdä kɛ ɣöö ci rɔɔd luäŋ kä ci gaatku cikɛ rɔɔdiɛn luäŋ. A contribution to wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cä yɛ go̱r bi kɔn misunderstand. Ɛ bi raan a guic ɛ ɣöö mi ca ji̱ jiök i̱ ji̱ ram mi thil luɔt. I̱ ɣöö ji̱ ram mi jiääk. Go̱ri your contribution mi ca la̱ri ɛn ɛmɔ a raan. Thiec rɔɔdu ɣöö ɛŋu kua contribute wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma la ma kamä na ma latdä kä na cäŋ a ji̱ ram mi la jaŋ ni na kä ɣöö bi lo̱c na tɛth. A ji̱ ram mi la nhɔk ni jɛ bä ɣöö nɛnɛ bi na jakä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ la̱a̱tkɛ kɛnɛ mi̱ethkɛ. Kɛ nɛy ti lat kɛ ni ŋɔak kɛ thok tin cikɛ kueŋ lat. Ba kɛ wä kueŋ lät i̱ yɔɔ nɛy tin kɔn ti nhɔk kɛ lat. Bi nɛy ti nhɔk kɛ mi̱eth kɛ wä cam. That's life. So jɛn message naan in go̱o̱r a ɣöö thopä. A ɣöö ji̱n mi ca ji̱ jiök ji̱ ram mi thil luɔt. Ciɛ ji̱ ram mi com. Ciɛ ji̱ raan. Diɔ̱k kɛ ti mi ca kä la̱ri. Thiec rɔɔdu a ɣöö what is wrong with me? Ɛŋu mi kua contribute wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Ɛŋu mi latdä kä na? Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la lätni na jiäk. Ɛ jɛn ku riet ɛmɔ la wa nɔŋɔ. Bi yo̱ päl lätni mi jiäk lätni na kɛ jɛ. Bi wɛy mi gɔaa mi dee na la lat gɔaa kɛ jɛ ba ɣöö ba la lar i̱ ji̱ ram mi com. Bi la go̱r. Kä bi wɛy mi ba la lar i̱ nɛnɛ ŋak rana. Kɛ ɣöö ro̱o̱ lan mëëdan. Ɛn gan mi cɔal kɛ a yo̱ ca rana. A gan mi ci duɔl lat. Let's say gat tok ni jal mi cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ man wä nɔŋ piu kiɛ gua̱n ba wä yo̱ a ca rana kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cɛ duɔl lat. But gua̱a̱n dan in kɛn duɔl ni lat thi̱n cual kɛ jɛ ciɛ ran. Ji̱n bä mi tëëk mi gɔaa mi ci lat kä community kiɛ mi ci lat kä rɔɔdu. Ba lar ŋak ram mi cum. But mi thilɛ mi ci lat ba i̱ lar i̱ ci ji̱ ram mi cum. Kɛ thilɛ mi lätdɛ kä rɔ kä thilɛ mi lätdɛ kä community. Mi ca ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ ŋa̱k ɛ ram mi thuɔ̱k tëëkɛ luɔt. Ɛ ɣöö ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ku contribute wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba ji̱ lar ti kɛ luɔt. Mi ca ji̱ lar thilɛ ji̱ luɔt. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ diw. Thilɛ mi lätdɛ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n, thilɛ mi lätdɛ kä rɔɔdu. So thilɛ luɔt. Kɛ ɣöö luɔtdu la ja nyuɔ̱th min ci lat. Whether lätdɛ ni jɛ kärɔ̱ kiɛ lätdɛ ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wanɛ lanɛ tin dee rɔ̱ŋ kɛ kui̱ tɛ̈kädan. Kɔn ma cieŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bä kɔn ɛ la ja̱l thi̱n. Kɛ ɣöö banɛ bändɛn banɛ tin rɔ̱ŋ kɛ ɣöö din ɛ la̱t banɛ kɛ la̱t, banɛ tin ci rɔ̱ŋ kɛ ɣöö din ɛ la̱t banɛ kɛ päl. Kä banɛ wee wä nhiam banɛ tin te kɔɔran banɛ kɛ ŋi̱eec. Ji̱ raan mi cip gaat cikɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a thil i̱ luɔt. Ci gaat kɔŋ la nyɔk a nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ ben cieŋ la ti thil luɔt. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ lueŋ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba̱ny lueŋ. Ɛ jɛn ɛ ku la cieŋ kɛ kɔn mëëdan mëë la go̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ raan bi gaatku bikɛ yi̱k yop. A gɔaa kɛ ɣöö ci bi nööni ti thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn kuäär Kuɔth Nhial a puɔth yɛ. Ram mi kɛn liŋ a gɔaa kä go̱o̱rɛ jɛ dee ba luɔk lɔcdɛ la kamda. You can call me. But yɛn i̱ diaal tin ca ŋä thiec, I hope cä riɛtkun cä kɛ loc network dee jiäkä. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ tɛy yɛ kɛɛl ban li jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn message ɛn wä rɛydan ɛmɔ mi go̱o̱rɛ wä dee share kɛ yɛ. A ɣöö moc rɔ kɛ luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jaŋni rɔ kä ram mi cum. Kä jaŋni rɔ kä raan. A ji̱ ca cɔl ram mi thil luɔt. Kä ji̱ ca cɔl i̱ ci ji̱ ram mi cum. Kä ji̱ ca cɔl i̱ ci ji̱ raan. A ji̱ a cɔl mi wa ji̱ cɔl inɔ a ji̱ cɔl kɛ nɛy ti la hater. Kɛ ɣöö lätdɛ mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö riet ɛmɔ yuɔth jɛ mani haters. Use kɛn ɛ bath kɛ ɣöö lätdɛ mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba nɛy tin kɔn ti ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kä ŋa̱c kɛ gɔɔy kä ŋa̱c kɛ mi gɔaa mi lɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba ji̱ la̱r i̱ ji̱ ram mi cum. Ba ji̱ la̱r i̱ ti kɛ luɔt. Kä ba la̱r i̱ ji̱ raan.